እንጣጢዕ ንዘርእ ኣለና እንታይ ማለት እዩ ቤዚክሊ ቃል በቃሉ ተሪእናዮ ግራት ኬድካ እንጣጢዕ ምዝራእ ማለት እዩ ግን ነቲ ምስቲ ቋንቋ ምስ ትግርኛ ለዓበየ ሰብ ደይኮውን መልሲ ንዝሃበ ሰብ ንኣብነት ከመይ ሓዲርካ ኢልካ ሰዓት 3 ኮይኑ ኢሉ ንመለሰ ሰብ እንጣጢዕ ንዘርእ ኣለና ትብሎ እዚ ግን ምስኡ ዘይዓበየ ሰብ ክፈልጦ ኣይክእልን እዩ ልክዕ ከምዚ ድማ ኣብ እንግሊሽ ኢዲየምስ ዝበሃሉ ኣለውና ምስኦም ስለ ዘይዓበና ክንፈልጦም ኣፀጋሚ እዩ ስለዚ ዝኾነ ሰብ ከምኡ ኢሉ ክዛረብ ከሎ እንታይ ማለት ምዃኑ ወይ እውን ንሕና ክንጥቀመሉ ኣብ ንደሊ እዋን ልክዕ ቦትኡን ግዜኡን ክንጥቀመሉ ምእንታን እተን ልሙዳት ዝኾና ኢዲየምስ በብሓደ ሕጂ ክነግረኩም እየ The first one is break the ice. Break the ice. እንታይ ማለት እዩ ቃል በቃሉ ይኮና ክንርኢ ቃል በቃሉ ብሬክ ምስባር እዩ አይስ በረድ እዩ በረድ ምስባር ማለት ግን ኣይኮነን ኣብ ዝኾነ ቦታ ምስ ሓድሽ ሰባት ኣብ ትራኸበሉ እዋን ከም ድላይካ ስለ ክትዕልለይ ትኽእል ከም መበገሲ ወይ ከም መተኣታተው ዝኸውን ዕላል ትጥቀመሉ It's called breaking the ice. ንኣብነት The teacher told the students a joke to break the ice on the first day of school. መምህር ነቶም ተምሃሮ ከም መበገሲ ከም መራሳሰኒ ጆክ ነጊርዎ ሕጂ ታስቡ ዝገበራ It's called breaking the ice. ካልአይቲ ኢዲየም A piece of cake. ቃል በቃሉ ፒስ ክፋል ማለት እዩ ኬክ ፓስተ ማለት እዩ ግን ኣብቲ ፊገራቲቭ ሚኒንግ A piece of cake ቀሊል ማለት እዩ ኣብነት ዝኾነ ሰብ ስራሕ እዚኣ ትኽእላ ዶ ኢልና No problem, it's a piece of cake ተልናዮ ቀሊል እዩ ብጣዕሚ ቀሊል ፀገም የብሉን ማለት እዩ ሳልሰይቲ ኢዲየም Under the weather. Under the weather ማለት ተጸሊ እንሎ ማለት እዩ For example, I didn't go to work today because I was feeling under the weather. ሎማ ዓንቲ ስራሕ ኣይከድኩን ስለዚ ተጸላኣኒ Under the weather but figurative meaning ክንሪኦ ከለና ንዝተጸልኦ ሰብ ወይ ንዝሓመመ ሰብ Under the weather ኢና ክንገልጾ ንኽእል ኢና ራብዐይቲ ኢዲየም Spill the beans. እቲ ሊተራል ወይ ቃል በቃሉ ክንሪኦ ከለና ስፒል ምድፋእ ወይ ምኽዓው ማለት እዩ ቢንስ ከዓ ባዶንጋ እዩ እቲ ፊገራቲቭ ሚኒንግ ወይ ከም ኢዲየም ክንሪኦ ከለና ግን ስፒል the beans ማለት ምስጢር ምምላእ ማለት እዩ ንኣብነት ሓደ ሰብ Don't spill the beans about the surprise party ተይልና ብዛዕባ እቲ surprise party መዲብናዮ ዘለናስ ከይሞልቀካ ወይ ዝኾነ ሰብ ከይትነግር ንምባል እዩ ሓምሸይቲ ኢዲየም Hit the books. Hit ምህራም እዩ books መጽሓፍቲ እዩ ቃል በቃሉ መጽሓፍ ምህራም ማለት እዩ ግን እቲ ፊገራቲቭ ሚኒንግ ወይ ድማ ከም ኢዲየም ክረኦ ከሎ hit the books ምጽናዕ ማለት እዩ So I will hit the books tonight to prepare for tomorrow's exam. ተይለ ሎም ምሸት ከጽንዐ ማለት እዩ ንጽባሕ ደሎ ፈተና ንኽዳሉ ሻድሸይቲ ኢዲየም cost an arm and a leg. cost ዋጋ እዩ ትኸፍሎ ዋጋ ንኣብነት the jacket costs $20 ተይለ እታ ጃኬት $20 ዋጋ ኣብላ ኣለኹ እንድሕር cost an arm and leg ኢለ arm ኢድዩ leg እግሪ እዩ ስለዚ እዚ ከንታይ ንምባል ኢና ንጥቀመሉ ክቡር ንሓደ ነገር ብጣዕሚ ክቡር እንድሕር ኮይኑ ኣክንዲ is very expensive ምባል we can say it costs an arm and leg. For example, I decided not to buy the car because it costs an arm and leg. Okay? ብጣዕሚ ክብርት ስለ ዝነበረት እቲ ናይ ምግዛእ መደበይ ኣቋሪፀዮ ስለዚ ከምዚ ክትብል ከለካ ካብቲ ልሙድ ኩሉ ሰብ ዝጥቀመሉ ቋንቋ ፍልይ ድበለ ትጥቀም ንዓኻ ክኢላ የምስለካ ካልእ ሰብ ክዛረቦ ከለውን እንታይ ክብል ከም ዘሎ ይርዳእካ ማለት እዩ ሻብዒይቲ ኢዲየም make ends meet. Make ends meet ማለት to cover basic expenses ማለት እዩ መዓልታዊ ህይወትካ ተውፅኦ ወፃኢታት እቲ ቤዚክ ወይ ሰረታዊ ነገር ንዕኡ ኣፎርድ ትገብር ምኽኣል እዩ ንኣብነት It's hard to make ends meet with these rising prices. ተይለ ምዝ ዋጋታት ዝኸብር ዘሎ ናይ ንብረት ናይ ኣቕሓ ገዛ ክራይ ኩሉ ሙሉ It's hard to make ends meet. ንኹሉ ከተረኻኽበሉ ንኹሉ ክትሽፍን ከቢድ እዩ እድብል ዘለኹ ሻምነይቲ ኢዲየም burn the midnight oil. Burn the midnight oil ማለት ሙሉእ ለይቲ ክትሰርሕ ምሕዳር ማለት እዩ ቀደም ላይትስ ከይተማሃዞ ከሎ they used to burn the midnight oil ሙሉእ ለይቲ ክሰርሑ ሽምዓሊ ዋላት ዝጥቀሙሉ ዓይነት ሚንስ ናይ ብርሃን ስጋዕ ድውዳእ ይሰርሑ ነይሮም ሕጂ ከዓ ካብቲ ታሪክ ዝመፀ ስጋዕ ሕጂ ደሎ ስቲል ንጥቀመሉ ማለት እዩ ዋላ እኳ ላይት ስጋዕ ድላይና ሰዓት ንውልዖን ነጥፍኦን ይሃሉ ሕጂ ግን ንጥቀመሉ ኢና ልሙድ ስለ ዝኾነ ኩሉ ሰብ ከዓ ተቐቢልዎም ፈሊጥዎን እዩ ስለዚ ኣብነት she burned the midnight oil to finish the project on time ተይለ እቲ ዝተዋህባ ፕሮጀክት ኣብ ሰዓታ ንምውዳእ ሙሉእ ለይቲ ክትሰርሕ ሓዲራ ማለት እዩ ታሽዐይቲ ኢዲየም call it a day. Call it a day. እዚ ማለት ከዓ ሎማዓንቲ ስራሕ ይኣኽለና ማለት እዩ ኣብነት if I say let's call it a day and finish the rest tomorrow
إنه معنتي let's call it a day أخلنا نقارط تسترفه صباح نملؤون مبالي. عسريتي idiom in the nick of time. in the nick of time. in the nick of time مالت just in time مالت نسكلها. نعملت if I say we arrived at the airport in the nick of time for our flight. بقى نسكلها رخيبنا مالتي ساعات كتبل just after gate نخلقاتو تفكارنا نسكلها after moment just in time أبقى بزحنا مالتي لازم نخونا سرح نسكلها تركيبنا لا in the nick of time إلنا نقلصون خلينا. idiom number 11 see eye to eye. see eye to eye مالت مسمع مالتي. for example if I say my sister and I don't always see eye to eye الحريلة أنا نحفتين كل جزء كنا نسمع نمبالي. idiom number 12 the ball is in your court. the ball is in your court مالت اتوسانة نابخاي نمبال نتقامون expression. for example I have given my suggestion but now the ball is in your court إلك عرسب أنا أما خيرك الله هو يمثلني نجيرك الله توسانة جن نابخاي يبلك الله مالتي. idiom number 13 a blessing in disguise. a blessing in disguise مالت حدا حما نقدر قاعد مكانه ولا بتقدرناون نصبو كهون إلنا نقلصينا. for example losing that job was a blessing in disguise. حدا سبب ندحر كبسرح تسوي حنت سرح ندحر كسيرو ساس لذا خسر كال أقاط عم دبلت تسرح ترخيبه that means it was a blessing in disguise نصبو خينو مالتي. idiom number 14 once in a blue moon. once in a blue moon نيركا مالتي. for example we go out to eat once in a blue moon. الحرس بيزو هونكا بجزء حد رأيت بدلا نيركا وصيحات دررت هونكا. you can say we go out to eat once in a blue moon. هاي بوزو حينوتي نيرنا إنا نوتي نمبال نتقاملو idiom. idiom number 15 kill two birds with one stone. زي أونا بتقدرنا لا كم زي كل تعرف بحنت وانشف مالتي. for example I killed two birds by shopping and picking up dinner on the way. إلا بحنتو وانشف كل تعرف قتيلة المبال مالت shopping يرى نقرأ من قديكا درار تمالي. سلازي بحنت trip كل تسرح سريحة. that's what I call killing two birds with one stone. idiom number 16 when pigs fly. when pigs fly قال بعض الحجي pigs حشماي flying كا من فاري. سلازي figurative meaning نايزين نزي كون نقر نمجلازينا. for example if I say he will apologize when pigs fly. الحما طبعا يسبتوا له فتي ما apologize دي قبر دحر أي سؤال أبي كمل أنت ليه he will apologize when pigs fly. إذا apologize كم زي قبر ويغرهم دي حتت كقلت سخله. idiom number 17 get cold feet. get cold feet مالت حدا أقداسي event وياقات عمي كأن من كالو وي nervous لزهونكا وي سلستربشكا وي سلستشغلكا. نابنت she got cold feet and didn't show up for the wedding تلنا من أي فرحي expression عبد قات عمس لزهونا قد إنك تشغل تفرح زلوا سلازي تفرح كلها وي تشغل كلها ناب حتى تأتوا ويتجمروا لها نقر بفلاي كأنه مرعز تقوم لا expression. سلازي she got cold feet and didn't show up for the wedding تيلا سلازي تشغلت وي سلازي فرحت وي سلازي استتقرت نافت مرعى أي متأتن يبل الله مالتي نافت ناتا مرعى to be exact. idiom number 18 cry over spilled milk. cry مبكايو spilled كام تعنتو إذا بالناس تخعوة تسابا مالتي figurative meaning ناتوها أبزا حلفة نقر أو بزعبو متشنع عن محساب عمنت let's not cry over spilled milk let's move on حريلة هيك على حلفة حليفيو نغطل دراي مالتي. idiom number 19 bite your tongue. حد نقدر كتبل تحسب مو قل بعلها نفسها تقطع أخلها bite your tongue. for example I wanted to argue but I had to bite my tongue. قال زرواتات تسمع مخكات خزارب كمل استدين يا رجل تحن تترفني لنفسي قتي إياه يبلع اللهم عليتي. idiom number 20 break a leg. break a leg هجعل بعلو break مسباري leg إجري حدا ديت فلتون حس أنا حكي حدا سب break a leg تيلي كهم إجراهات سبر زعيمتي يسمع إذا كان مفلاتو أقداسي break a leg good luck مالتي تصبو عدل especially سخون الشو ويمريت ندلو سب break a leg بلو ككلمتي نام تشو متاو كل زغد نقرأكم تنحكو idioms ناتو story على هابيتا بجيسو سو كانوا مع تنزلكم حينا بكذا فيديو نحجقن
break a leg تيلك على سب it means good luck تصبق عدل يدبلك على له. ስለዚህ لو ما عنتي بتعم بوزح إيديمس إلى دناقل لو ما عنتي كافتن إسرا ببس حز داقا جما إيديمس رينا لنا زي ما نحنا هنزارب كلنا كافت لومود قالات وصي إننا هنزارب كلنا كيلاتات تمثلنا فليتنا أنت تحنا أولا نحنا أنت زي تتقمنا له كهذا سب كم قبلنا هلنا عنا أين دناقرن مالتي. ስለዚህ idioms they are very important and they are common. I hope they were useful. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, share and comment. See you on the next video.